Ella puede, tú puedes hablar, mami, ¿verdad? No, no, no te vires, no te vires. No te vires. Tú puedes hablar, ¿verdad? Tú puedes hablar. Tú por sí, ella puede hablar. ¿Tú, qué es lo que pasa con tu mamá? Habla, no llores, habla. ¿Qué es lo que pasa con tu mamá? ¿Te trata mal ella? ¿Eh? No, no te quiere en la casa. ¿Qué es lo que ella te hace? Ella un día me sacó de la casa sin mamá. Habla duro. ¿Habla más duro qué? Habla duro, sin miedo. ¿Ella? Me sacó de la casa a las 5 de la mañana. A las 5 de la mañana. ¿Por qué ella te saca de las 5 de la mañana? Yo no sé porque los muchachos estaban hablando y yo pensaba que yo estaba hablando también. Adentro de la casa, los otros muchachitos. Sí. Ok. ¿Y por eso ya te sacó para afuera? Ok. Tú... ¿Qué tú le dices cuando tú tienes el periodo, verdad? Que tú sabes lo que es el periodo. ¿Qué edad tú tienes? 14. ¿Tú le dices que tú tienes el periodo a ella? ¿Qué te dice ella? Ella no dice nada, ella no me compra nada. Ok. Ok. ¿Cómo se llama tu mamá? Ahora es mentira. Ok. ¿Cuál es su nombre? Mi nombre es Junior Rodríguez. Cuéntenos acerca de esta jovencita. ¿Qué es lo que está sucediendo? Bueno, ellos tienen alrededor de un año viviendo aquí. Últimamente han tenido que llamar al 911 2 veces. Ya usted ve la muestra, más que la imagen ahí. ¿Por qué? ¿Qué es lo que sucede con la madre de esta niña? La madre tiene 3 hijos ahora mismo aquí y de la única que no quiere saber es de la niña. Como usted puede ver, donde le tiró la ropa. ¿Por qué? No sé qué es lo que se halla con la hija. Lamentablemente la hija está donde yo tengo entendido. ¿Conveniente con ustedes o por qué ella hace esto? No sé cuál es el altercado que tiene, no en contra de nosotros, sino en contra de su hija. Vuelvo y te repito, no sé, porque ¿Qué tiempo tiene ella viviendo ahí? ella tiene alrededor de casi 2 años viviendo ahí. ¿Ella trabaja dónde? Ella trabaja en Tabacalera de García. Ok, veíamos que la niña tiene el periodo. Ustedes son los que le compran, me dice. Si todo. aquí los moradores del pedazo, o mi padre y mi madre no le compran su toalla sanitaria, no se la pone, porque ella no es capaz de comprársela. ¿Vive ella con algún hombre ahí, la madre? Ella, ¿qué te digo? Vive con sus 2 hijos, pero tengo información que hasta ha sacado su hija cuando los hijos no están ahí para meter el hombre ahí mismo. Ok. Está bien. El llamado que ustedes hacen. El llamado que yo le hago a la jueza de niñas, niños y adolescentes, la señorita Ibelice Rosario, es que pase por aquí para que vea ya lo que está sucediendo con esta niña, una niña de apenas 14 años, y miren las circunstancias en las que está. Ok. Está bien. Vamos a ver si tratamos de conversar con ella. Dama, ¿puede hablar con nosotros? No, yo no puedo hablar con nosotros. ¿No quiere? Está bien. ¿Viste el día de Mari?